vamos a hacer una hipnosis especial para eliminar la apnea del sueño y dejar de roncar. Este hábito tan molesto tanto para ti como para los que duermen a tu lado y que no te permite descansar perfectamente y no te permite dormir profundamente, lo que hace que tu sueño sea menos eficaz y que necesites más horas de sueño, más horas para dormir. Entonces con esta hipnosis vamos a eliminar tanto los ronquidos como la apnea del sueño y vas a descansar mucho más profundo, te vas a despertar con mejor energía, más animado, más animada, porque mientras roncas tu cerebro no descansa y el oxígeno no llega muy bien al cerebro, entonces eso no permite un descanso muy profundo. Al eliminar esta afección vas a tener un sueño mucho más profundo, un descanso mucho mejor y va a cambiar toda tu energía y el ánimo. Así que te recomiendo antes de empezar la hipnosis que te limpies bien la nariz para poder respirar perfectamente. Limpia de la nariz con agua de mar, con agua con sal, algún serum. Eso es, y vamos a hacer un ejercicio que va a hacer que nuestra mandíbula se mantenga cerrada durante toda la noche y de esta forma dejar de roncar. El ejercicio consiste en meter los dedos en la boca, el dedo índice y el dedo corazón, tanto de la mano izquierda como de la mano derecha, y tirar de maxilar hacia abajo. Si sufres de bruxismo, no hagas este ejercicio, pasa directamente a la hipnosis. Y si no sufres de bruxismo, si te despiertas con la boca abierta, entonces te recomiendo que lo hagas. Al principio haz una fuerza leve en el maxilar y intenta que tanto del lado derecho como del lado izquierdo la fuerza sea igual. Empezamos, mete los dedos en la boca, eso es, tira hacia abajo y voy a contar hasta 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, respira normal, 9, 8 por la nariz, 7, 6, 5, puedes intensificar la fuerza, 4, 3, 2, 1, suelta. Ahora cierra la boca y notas como el maxilar se cierra y se mantiene bien apretado. Eso es. Ahora pega la lengua al paladar y empújala hacia adelante, hacia los dientes. Y esa va a ser tu postura durante toda la noche. Tu boca se va a mantener de esa forma cerrada durante toda la noche. Eso es, la lengua bien pegada al paladar y hacia los dientes de adelante. Muy bien. Ahora relaja todo tu cuerpo. Relaja tus pies. Relaja tus piernas, suelta los hombros, suelta los brazos, suelta las manos y los dedos, relaja el abdomen, el pecho, relaja la frente, los músculos de la cara, eso es, muy bien, la lengua se mantiene pegada a los dientes pegados. Eso es, eso te va a permitir respirar fácilmente, eso es, despejar bien la garganta para que el aire pase con mucha facilidad. Eso es, ahora inspira hondo por la nariz y suelta todo el aire también por la nariz, suelta más. Inspira
Inspira hondo otra vez. Mantén y suelta todo el aire por la nariz. La boca está bien cerrada. Eso es. Inspira una vez más. Y al exhalar notas una ola de relajación desde la coronilla hasta los pies, relajando todo tu cuerpo. Eso es. Inspira una vez más, muy profundo. Y al exhalar relajas los hombros, la nuca, la zona cervical, el abdomen, el pecho, las piernas, los pies. Inspira hondo otra vez. Y al exhalar, relajas los párpados, los ojos, los pómulos. La mandíbula se mantiene bien apretada, la lengua bien pegada a los dientes y los dientes bien pegados. Inspiras otra vez hondo. Y al exhalar, relajas los dedos, las manos, los brazos, los hombros. Muy bien. Ahora inspiras hondo y mantienes el aire hasta que cuento 5, 4, 3, 2, 1. Exhala y sientes como una ola de relajación pasa por todo tu cuerpo. Y al eliminar el aire, eliminas las tensiones, te relajas, menos la mandíbula, la lengua que se mantiene bien apretada, los dientes bien cerrados. Inspira hondo otra vez. Mantienes 5, 4, 3, 2, 1. Eliminas el aire y con él el exceso de pensamientos, el estrés, las preocupaciones. Eso es, la mente se relaja. La mente se relaja más. Inspira profundo otra vez. Llénate de calma y de paz. Mantén 5, 4, 3, 2, 1. Exhala y sientes como todo tu cuerpo se relaja y entras en un estado muy profundo de paz y de calma. Menos tu mandíbula, los dientes y el maxilar que se mantiene bien apretada durante toda la noche. Expiras hondo otra vez y sientes como tu mente se relaja, se calma y se abre. La mente se relaja más y entras en un estado muy profundo y placentero de calma. Exhalas todo el aire. Ahora buscas un ritmo de respiración lento, profundo y cómodo y lo mantienes durante toda la noche. Y sientes como tu cuerpo se relaja cada vez más, menos tu mandíbula y los dientes que están pegados. Tienes los dientes pegados, la lengua está pegada a los dientes. Eso es. Ahora vamos a relajar más el cuerpo y vas a entrar en tu estado más profundo de calma y de paz. Cuanto más te relajas, mejor te encuentras. Más se aprieta tu mandíbula y tu lengua, más se cierran los dientes. Cuanto más te relajas, más se pegan los dientes, la lengua al paladar y se cierra el maxilar. Ahora lleva tu atención a los pies y relaja los dedos de los pies. Relajas tus pies por completo. El pie izquierdo se relaja, el pie
pie derecho se relaja los tobillos, se relaja tus piernas, las rodillas, los muslos, la cadera, se relajan los glúteos, los músculos de la espalda, la columna vertebral, se relaja el abdomen y el pecho, las manos, se relajan los dedos, las muñecas, los antebrazos, se relajan los codos, los brazos, los hombros, se relaja el cuello, se relaja la garganta, la mandíbula se aprieta más, la lengua se pega más a los dientes están pegados, se relaja la frente, los ojos, los párpados, se relajan los pómulos, eso es, se relajan las cejas, el entrecejo, la frente se relaja más, y se mantiene relajada durante toda la noche. Los ojos se relajan y los músculos alrededor de los ojos y los músculos alrededor se mantienen relajados durante toda la noche. Relajas los ojos más, el entrecejo se relaja. Eso es, desaparecen las arrugas porque tú relajas más los ojos y los mantienes relajados durante toda la noche. Los músculos alrededor de los ojos, eso es, el entrecejo se relaja. Relajas más el entrecejo se mantiene muy relajado durante toda la noche. Eso es. Ahora lleva tu atención a la pierna derecha y sientes como la pierna derecha se relaja, se vuelve muy pesada. De la articulación de la cadera hasta la punta del dedo gordo, tu pierna derecha se vuelve muy pesada, muy relajada, cada vez más pesada. Tu pierna derecha dobla su peso y sientes como tu pierna derecha te tira hacia abajo, te hundes en la cama, sientes tu pierna derecha muy pesada, desde la articulación de la cadera hasta la punta del dedo gordo, tu pierna derecha está muy pesada, pesa cada vez más, sientes el peso sobre la cama, eso es. Ahora lleva tu atención a la pierna izquierda y sientes como tu pierna izquierda se vuelve muy pesada, cada vez más pesada. Dobla su peso de la articulación de la cadera hasta la punta del dedo gordo. Tu pierna izquierda pesa. Tu pierna izquierda dobla su peso. Tu pierna izquierda se relaja más. Sientes como ambas extremidades inferiores te tiran hacia abajo y te hundes en la cama, te hundes cada vez más profundo y bajas cada vez más profundo en la relajación, cada vez más profundo en el subconsciente, más profundo, más relajado. Eso es. Tu mandíbula, tus dientes se aprietan más, tu lengua está pegada a los dientes están pegados. Cuanto más te relajas, mejor te encuentras y bajas más profundo en el bienestar. Cuanto más te relajas, mejor te encuentras. Eso es. Ahora lleva tu atención al abdomen y suelta el abdomen. Relaja el abdomen. Suelta y relaja los órganos internos. Relaja el estómago, los riñones, los intestinos. Relaja todo tu abdomen, se relaja. Eso es. Ahora
Ahora lleva tu atención al pecho. Relaja tu pecho. Relaja más tu pecho, el abdomen. Relaja los pulmones, los músculos que rodean los pulmones. Relájate más. Y bajas más profundo en el subconsciente. Más profundo en la relajación. Ahora lleva tu atención al abdomen y suéltalo más. Relaja el abdomen más, relaja más el estómago. Todas las tensiones desaparecen. Todo está muy relajado. Los órganos internos, estás en calma. Eso es. La respiración es cada vez más profunda y notas como el abdomen sube y baja con cada inhalación, con cada exhalación. Bajas más profundo en el subconsciente. Eso es, más profundo en el estado de paz y calma. Te mereces estar bien, te mereces esta sensación de paz y calma. Tan agradable, te la mereces, la quieres. Sueltas el control y te dejas llevar por mi voz. Te sientes a salvo, te sientes muy bien. Eso es. La mandíbula y los dientes se aprietan más. Los dientes están pegados. La lengua está pegada a los dientes y al paladar. La lengua está pegada a los dientes y al paladar. Los dientes están pegados. Ahora lleva tu atención al brazo derecho y siente tu brazo derecho. Siente como tu brazo derecho dobla su peso. Desde la articulación del hombro hasta la punta de los dedos, tu brazo derecho dobla su peso. Tu brazo derecho se vuelve cada vez más pesado, cada vez más relajado. Notas como tu brazo derecho te tira hacia abajo y te hundes en la cama, más profundo, más relajado. Siente el peso de tu brazo sobre la cama. Eso es. Ahora lleva tu atención al brazo izquierdo y siente como tu brazo izquierdo dobla el peso. Sientes como el brazo izquierdo se vuelve más pesado. Desde la articulación del hombro hasta la punta de los dedos, tu brazo izquierdo pesa cada vez más. Sientes como ambos brazos te tiran hacia abajo. Sientes como te hundes en la cama. Vas descendiendo cada vez más profundo. Vas hacia abajo, más hacia abajo. Bajas más profundo en el subconsciente. Eso es, sientes tus brazos muy pesados y sientes como te tiran hacia abajo. Sientes el peso en los dedos, en los codos, en los hombros y vas descendiendo hacia abajo, hacia un lugar indeterminado. Vas descendiendo más profundo. Eso es. Te pesan las manos, las muñecas, los codos, los hombros y te tiran hacia abajo y te hundes en la relajación, te hundes en la cama, bajas más profundo en el subconsciente, más abajo, más profundo, suelta el control y baja más profundo en este estado de más. Cuanto más te relajas, más pegados están los dientes y la lengua. Todo tu cuerpo está muy relajado, menos el maxilar y la lengua que se pegan más. Ahora lleva tu atención a los hombros, a la nuca, a los músculos de la espalda y siente el peso de tu cuerpo. Sientes como vas descendiendo hacia abajo, hacia abajo. Notas los puntos de apoyo en los omóplatos, en la zona lumbar, en los glúteos, en los talones.
Siente el peso de tu cabeza. Tu cabeza te pesa. Nota el peso en la nuca. Te pesan los párpados. Los ojos se cierran. La frente se relaja. No puedes abrir los ojos. Tus párpados están pegados. Cuanto más lo intentas, menos lo consigues. Tus ojos están pegados. Cuanto más lo intentas, menos lo consigues. No puedes abrir los ojos. Tus párpados están pegados. Suelta, deja de intentarlo y relaja más los ojos. Relaja más los párpados. Todo tu cuerpo está muy relajado, menos los dientes que están pegados y la lengua está pegada a los dientes. Eso es. Ahora vamos a hacer una respiración en 4 tiempos y tú vas a grabar en tu mente consciente, en tu mente subconsciente e inconsciente esta respiración. Esa va a ser tu forma de respirar durante toda la noche. Inspiras en 4 tiempos, exhalas en 4 tiempos. Yo voy contando y tú inspiras lentamente sin hacer parón en cada número. Inspiras constantemente, profundamente. Esa va a ser tu respiración durante toda la noche. De esta manera eliminas la apnea del sueño. Tu respiración es constante, profunda y lenta. Inspiras 1, 2, 3, 4. Exhalas 1, 2, 3, 4. Inspiras 4, 3, 2, 1. Exhalas 4, 3, 2, 1. Inspiras. Exhalas. Inspiras. Exhalas. Este va a ser tu ritmo de respiración durante toda la noche. Inspiras. Exhalas. Sin parones, sin pausas. Tu respiración va a ser constante, lenta y profunda, sin apneas, sin pausas, sin parar. Inspiras 2, 3, 4. Exhalas 4, 3, 2, 1. Inspiras. Exhalas. Graba esta respiración en tu mente consciente, inconsciente y subconsciente, porque este va a ser tu ritmo de respiración durante toda la noche, constante, sin parones, sin pausas. Eso es. Muy bien. Graba esta respiración en tu mente y manténla durante toda la noche. Ahora, visualiza la pantalla interior de tu frente, esa pantalla oscura, y en esta pantalla oscura vas a escribir con el color que yo te diga. En esta pizarra negra, con la tiza del color que yo te voy a decir, vas a escribir los números que te voy a contar. Visualiza esa pantalla oscura y ahora coges la tiza de color azul y escribes el número 6. 6. 6. Con cada número que te voy a contar, te adentras más profundo en la relajación, más profundo en el subconsciente. No importa lo mucho que te relajes, tu respiración va a ser constante, continua, sin parones, sin pausas. Y no importa lo mucho que te relajes, tu maxilar se va a mantener cerrado, los dientes pegados y la lengua pegada a los dientes. Tienes los dientes pegados y la lengua pegada a los dientes, el maxilar bien cerrados.
Eso es. Ahora visualizas la pantalla, coges la tiza de color amarillo y escribes el número 5. 5. Bajas más profundo en el subconsciente. Cuanto más te relajas, más se pegan tus dientes y tu lengua. Cuanto más te relajas, más constante y continua es tu respiración. Ahora coges la tiza de color rosa y escribes el número 4, cada vez más lento, cada vez más profundo en el subconsciente, cada vez más profundo en la relajación. Eso es 4. 4. 4. Ahora coges la tiza de color verde y escribes el número 3. 3. 3. Más profundo, más profundo. Ahora coges la tiza de color blanco y escribes el número 2. 2. 2. Más constante es tu respiración, sin parones, sin pausas. Más pegados están tus dientes. Ahora coges la tiza de color azul y escribes el número 1. 1. 1. Ya estás en el primer nivel de subconsciente, estás en paz y en calma, estás a gusto, te sientes a salvo. Eso es. Ahora vuelve a visualizar esta pantalla y vuelves a ver otra vez los números. Ves, mira el número 6. 6. Con cada número que vas visualizando, bajas más profundo en el subconsciente, relajas más tu cuerpo, menos la lengua y el maxilar. La respiración es cada vez más constante. Con cada número que vamos visualizando, doblas tu relajación y te adentras más profundo en este estado de paz, más profundo en el subconsciente, más profundo en el trance. Ahora visualizas el número 5. 5. 5. Dejas de pensar, dejas de analizar, solo escuchas mi voz y la música de fondo, te sientes a salvo, te dejes guiar por mi voz, dejas de pensar, los pensamientos se paran, dejas de observar, de analizar, suelta el control y deja de llevar más profundo en el subconsciente. Con cada número que vamos contando, doblas tu relajación y el estado de paz y de calma y entras más rápido y más profundo en el subconsciente, más rápido y más profundo en este estado de bienestar. Estás muy a gusto, te encuentras muy bien. Ahora visualizas el número 4, 3, más profundo, más profundo. Tu lengua y tu boca y tu maxilar son las únicas partes del cuerpo que se mantienen bien pegadas. Sueltas el control y dejas relajar todo el resto del cuerpo. La respiración es muy constante. Cada tejido, cada célula de tu cuerpo se relaja. Eso es. Ahora visualizas el número 2. 2. 2. Más profundo. Más profundo. Más profundo en el subconsciente. Visualiza el número 1. 1.
a salvo, estás en calma, muy relajado, muy relajada, te sientes genial, todo está bien, todo está perfecto, entras más profundo en el sueño, te sientes a salvo y te dejas guiar por mi voz más profundo. No importa lo mucho que te relajes, tu respiración se mantiene constante durante toda la noche. A partir de este momento, tu respiración va a ser constante siempre que duermas, sin apnea, sin parones, sin pausas. Ahora delante de ti visualices una escalera de mármol blanco, y visualizas como en cada peldaño de esta escalera está escrito un número de 10 hasta 1. Visualiza las barandillas de un lado y de otro de mármol y observas con atención esa escalera que tiene mucho brillo, los números brillan. Eso es, cuando yo te diga te acercas a esta escalera, apoyas las manos en las barandillas, notas el frío en tu mano, eso es. Y cuando yo te diga vas bajando, acércate a la escalera, visualiza los números, la escalera, y al pie de la escalera visualizas un jardín precioso, con flores, árboles en flor, pájaros, mariposas, un jardín muy exótico, verde, flores de muchos colores. Ahora te acercas a la escalera, apoyas las manos, visualizas el número 10, bajas, 9, bajas, 8, bajas, 7, bajas, todo va muy lento, tú estás cada vez más relajado, tienes cada vez más sueño, entras más profundo en trance, con cada peldaño que bajas doblas tu estado de relajación y te adentras más profundo en la relajación. Ahora visualizas el número 7, bajas, 6, bajas, 5, baja, 4, bajas, estás a salvo, estás a gusto, todo está bien. 3, bajas, 2, baja más profundo, 1, más profundo, 0, ya estás a pie de la escalera, estás en este jardín y lo ves perfectamente. Mira hacia la izquierda y visualizas los rosales, los tulipanes, los lirios, los árboles en flor. Inspiras y notas el aroma de este jardín. Huele genial, huele muy bien, eso es. Miras al lado izquierdo y visualizas unos tulipanes de color rojo y observas como el color de esos tulipanes se te asienta en las piernas y te relaja más las piernas. Observa esta lluvia roja en tus piernas y te relajas más las piernas. Eso es, una lluvia roja cae sobre tu pierna y te relaja más las piernas que están ahora perfectamente relajadas. Ahora miras a tu lado derecho y observas unas rosas de color rosa, muy grandes y muy bonitas, y sientes como el color rosa se te asienta en los brazos, en las manos, y sientes como tus brazos y tus manos se te relajan más profundo. Tus manos y tus brazos y tus dedos están profundamente relajados y entras más profundo en el subconsciente, más profundo en este estado de paz. Eso es.
Los dientes están más pegados, la lengua está pegada a los dientes, la respiración es constante, profunda y lenta. Ahora, observas en el lado izquierdo unos lirios de color blanco y notas como el color blanco se te asienta en la cara y te relaja cada músculo de la cara. Se relaja la frente, las cejas, el entrecejo está liso, los párpados, los ojos, los músculos que rodean los ojos, los músculos dentro de tu cabeza que rodean los ojos, los pómulos, los labios, las orejas, el cuello se relaja perfectamente. Ahora en tu lado derecho observas unos almendros en flor y observas cómo este color blanco de las flores se asienta en tu pecho y te relaja más tu pecho, el abdomen y los músculos de la espalda. La respiración es cada vez más profunda y más constante. Graba en tu mente consciente, subconsciente, inconsciente esta respiración lenta y profunda. Inspiras, exhalas, inspiras, exhalas. Graba esta respiración en tu mente consciente, subconsciente e inconsciente. Y esa va a ser tu respiración a partir de ahora, cada vez que duermes, el resto de tu vida. Ahora en el medio del jardín visualizas un banco blanco, un banco muy cómodo donde te vas a sentar y relajas más tu cuerpo. Sientes como este banco es muy cómodo, te sientes a gusto y a salvo. Eso es. Y sientes el sol como calienta suavemente tu frente, tus cejas, tu párpado, tu entrecejo se vuelve más liso, tu cuero cabelludo, tus pómulos, los ojos se relajan más, las orejas, el cuello, los dientes están pegados, la lengua está pegada al paladar y a los dientes. Siempre que duermas, tu lengua se pega a los dientes y los dientes se pegan entre ellos. Ahora notas como el sol te relaja el pecho, el abdomen, te calienta suavemente tus brazos y tus manos y te relaja más. Calientas tus piernas y tus pies y te sientes a salvo, a gusto, una sensación muy agradable. A partir de este momento tu mente se abre. Tu mente consciente, subconsciente, inconsciente y grabas en letras de fuego. A partir de este momento, tu mente hace todos los ajustes necesarios para dejar de roncar. Aprieta los músculos de la garganta, tus dientes, tu lengua. A partir de este momento, tu mente hace todos los cambios necesarios para dejar de roncar. Abre tu nariz para respirar perfectamente, el fondo de la boca y el paladar, las campanillas. Endurece los músculos que necesita endurecer para dejar de roncar. A partir de este momento, tu mente hace todos los ajustes y cambios necesarios para que dejes de roncar. A partir de este momento, dejas de roncar para siempre y duermes plácidamente, silenciosamente durante toda la noche. A partir de este momento, todas las noches son silenciosas, calmas, sin ronquidos, sin apnea. Tu respiración es muy suave, no se escucha, sin escuchar un ruido. A partir de este momento duermes plácidamente y te despiertas con mucha energía positiva, sin sequedad en la garganta, sin molestias. A partir de este momento tu mente hace todos los cambios necesarios, los ajustes necesarios para que dejes de roncar. Aprieta los músculos de la garganta, la campanilla, el paladar, el fondo de la garganta, la lengua para que dejes de roncar. Tus dientes se pegan y la lengua se pega a los dientes. A partir de este momento duerme silenciosamente, en paz.
A partir de este momento y todas las noches y días y cada vez que duermes, tu boca se mantiene cerrada, los dientes están pegados, solo abres la boca si se te obstruye la nariz y no puedes roncar. En todos los demás casos, la boca está cerrada. Solo en caso de asfixia o que no puedes respirar por la nariz, se te abre la boca. Eso es para tu salud y tu seguridad y para estar a salvo. La mandíbula se cierra, los dientes se pegan. A partir de este momento tu boca se cierra y se mantiene cerrada, sin salivar, sin babear, sin roncar. A partir de este momento tu mandíbula se mantiene cerrada, los dientes pegados, la lengua pegada a los dientes. A partir de este momento has dejado de roncar. A partir de este momento has dejado de roncar. Duerme silenciosamente sin molestar a los demás, sin despertarte. Y cuando te despiertas estás llena de energía. Has dormido las horas necesarias. A partir de este momento tu vida cambia para siempre, porque tú dejas de roncar. Tú duermes silenciosamente. A partir de este momento descansas profundamente. La mente se relaja, la frente se relaja, tu frente se alisa. Desaparecen las arrugas alrededor de los ojos porque tú relajas los ojos. Tu energía vital es cada vez más positiva. A partir de este momento eres una nueva persona. Dejas atrás los malos hábitos de roncar, de babear. A partir de este momento, tu boca se mantiene cerrada, los dientes pegados. Y tu mente haces todos los ajustes necesarios para dormir sin roncar, sin ruido. Eso es. Sientes como tu sueño es cada vez más profundo, más relajado. Descansas cada vez mejor. A partir de este momento, la frente se te alisa, desaparecen las arrugas de tus ojos, porque todas tus facciones están relajadas. A partir de este momento, tu vida cambia para siempre, porque tú dejas de roncar. Relaja más el entrecejo, relaja más los ojos. Los ojos descansan muy bien. A partir de este momento tu mente hace todos los ajustes para dejar de roncar. Duermes perfectamente sin hacer ruido. Tu respiración es silenciosa, calmada y tranquila. Tu respiración es constante, profunda y lenta, sin apnea. Grabas en tu mente consciente, subconsciente e inconsciente esta respiración constante, profunda y lenta. A partir de este momento haces todos los cambios necesarios en tus hábitos de dejar de fumar, de dejar de beber, de dejar de comer demasiado. Y tu mente deja todos los malos hábitos de comer demasiado. Tu mente hace los ajustes necesarios para perder peso, para tener el peso ideal. Tu vida mejora cada día más y más. Tu sueño mejora cada día más y más. Cada vez que vas a la cama, duermes profundamente, sin hacer ruido, y te despiertas con energía positiva, muy animado, con mucha vitalidad, con muchas ganas de hacer cosas positiva, con una mente muy relajada. A partir de este momento tu vida cambia para siempre, porque tu mente hace todos los cambios necesarios para dejar de roncar, para eliminar la apnea. Elimina la apnea para siempre, porque tu respiración es constante y continua durante toda la noche. A partir de este momento dejas de roncar. Tu boca se mantiene cerrada, los dientes pegados. Eso es, y eliminas los ronquidos para siempre. Cada vez que vas a dormir, tu boca se cierra y los dientes se pegan. La lengua se pega al paladar y a los dientes. Eso es. El paladar, el fondo de la boca, la campanilla,
Todos los músculos de la garganta se mantienen firmes para dejar de roncar. A partir de este momento, tus noches son silenciosas, tu sueño es muy relajado, duermes profundamente. A partir de este momento, duermes cada vez mejor y mejor. Tu salud mental y física va mejorando, mejor y mejor. Atraes cosas positivas a tu vida porque tu mente es cada vez más positiva. Tu sueño va mejorando y todos tus órganos internos funcionan perfectamente. Tu vida social y tu vida de pareja va mejorando cada vez más y más. Ahora puedes tener una pareja a tu lado, puedes dormir perfectamente acompañado, porque tú has dejado de roncar. Tú duermes y tu respiración es silenciosa, sin estropear el sueño a los demás, sin molestar. A partir de este momento has dejado de roncar. Observa que tranquila es tu noche. Tu boca está cerrada, los dientes pegados, la respiración silenciosa, constante y calmada, continua, sin parar, sin apnea, sin babear, sin roncar. Duermes con unas sonrisas, tienes una sonrisa en la boca, las facciones relajadas, desaparecen las arrugas de tu cara porque tú relajas las facciones. Sonríes suavemente y notas como tu mente se vuelve cada vez más positiva y hace todos los cambios necesarios para eliminar el hábito de roncar para siempre de tu vida, para eliminar la apnea de sueño de tu vida. Los ronquidos son parte del pasado. El roncar es parte del pasado. La apnea es parte del pasado. De este momento eliminas para siempre y duermes silenciosamente toda la noche. Tu cara está muy relajada, los dientes están pegados y la lengua está pegada a los dientes. Tu respiración es constante, continua, profunda y lenta, sin apnea, sin parones, sin parar. Los músculos se relajan. Te despiertas rejuvenecido, rejuvenecida, sin arrugas, con mucha alegría, con positivismo, con bienestar en todo tu cuerpo. Sientes como a partir de este momento todo cambia, toda tu vida mejora. Sientes calma y paz. Tu respiración es constante, continua, sin parones, sin apnea. Tu mente graba esta respiración. Inspiras, exhalas. Inspiras, exhalas. Tu sueño es tranquilo y silencioso. Has dejado de roncar. Cada vez que vas a la cama, duermes profundamente, plácidamente, silenciosamente, respirando constante y continuo durante toda la noche. Roncar y apnea de sueño desaparece de tu vida. Te sientes en calma, te sientes en paz. Ahora visualizas cómo estás durmiendo en una habitación con varias personas. Tu cara está relajada, los dientes pegados, la lengua pegada a los dientes. Observa las facciones relajadas de tu cara, la sonrisa, tu respiración suave, constante, continua, lenta y profunda, sin ruido. Tu cuerpo está muy relajado, tu mente está relajada, la cara muy serena, todo está bien, estás en calma, estás en paz. A partir de este momento ha desaparecido la apnea de sueño y los ronquidos. A partir de este momento tus noches son silenciosas y la calidad de tu sueño es perfecta. Mejora cada día más y más. Duermes profundamente, silenciosamente. Disfruta de cada noche en compañía, sea con tu pareja, sea con tus amigos, amigas.
con gente, sin miedo que vas a molestarlos y a despertarlos, sin miedo que le vas a estropear la noche. Duermes perfectamente, los dientes están pegados, la boca cerrada, la lengua pegada al paladar y a los dientes. Graba en tu mente consciente, subconsciente e inconsciente. Esa es tu forma de dormir, esa es tu respiración a partir de este momento. Lenta, constante, continua y profunda. La calidad de tu sueño es perfecta, cada vez mejor. Tu vida va mejorando cada día más y más. Sientes como eso está hecho. Sientes la confianza que puedes dormir perfectamente. Te crees que tú has dejado de roncar, porque tú has dejado de roncar, porque tu mente va a hacer todos los cambios necesarios para dejar de roncar. Los músculos de la garganta se aprietan, el paladar, la campanilla, toda tu garganta se aprieta, la lengua se pega al paladar y a los dientes están pegados, los labios están pegados, se abre tu nariz para respirar perfectamente. Tienes la nariz destapada, desobstruida y perfectamente respiras cada noche. El aire es suficiente para alimentar, para oxigenar perfectamente todo tu cuerpo. Eso es, respiras perfectamente por la nariz sin necesidad de abrir la boca. Eso es, la cantidad de aire es perfecta y necesaria para oxigenar cada célula de tu cuerpo. Tu salud mental y física va mejorando cada vez más y más. Tu respiración es continua, eso es, y respiras perfectamente. Tu estado de ánimo mejora cada día más y más, porque a partir de este momento tú dejas de roncar. Tu sueño va mejorando. A mejorar la calidad de sueño, mejora todo en tu vida. Tus pensamientos son cada vez más positivos, te llenas de energía positiva, atraes personas mejores y más positivas a tu vida, acontecimientos en tu vida cada vez más felices y más alegres. Tu vida en general va mejorando cada día más y más. Eres una persona alegre, divertida y positiva. Tienes muy buen humor, siempre sonriente. Tu cuerpo descansa perfectamente y se vuelve cada vez más sano y más fuerte. Tu cuerpo se rejuvenece y cada vez tiene más ganas de hacer deporte y ejercicio. Te sientes cada vez mejor, te ves cada vez mejor. Estás contenta, contento y feliz. Todo está bien. Eso es, siente esta energía en tu cuerpo, sientes tu cuerpo muy liviano, sientes que estás flotando, eso es, sientes que estás flotando en una nube de algodón, te sientes liviano como una pluma y te hundes en esta nube que es tu cama ahora y sientes que estás flotando todo tu cuerpo muy liviano, sin peso. Tu respiración es calma, tranquila, constante y profunda. Tu boca es bien cerrada, los dientes pegados y mantienes esta postura durante toda la noche. Y respiras por la nariz perfectamente. Sientes tus pies muy livianos, tus piernas, tus manos muy livianas y los brazos. Todo tu cuerpo está flotando. Parece que estás hecho de algodón. Tú estás hecho de algodón y flotas en una nube, relajado, relajada. Eso es. Sientes como este estado de relajación penetra en cada célula de tu cuerpo. Te sientes a gusto, te sientes en paz, muy agradable. Ahora voy a contar de 1 hasta 5 y con cada número te vas a sentir más liviano y mejor. Eso es, y si quieres puedes seguir durmiendo. Eso es.
y sientes tu cuerpo muy liviano, te sientes muy a gusto. 1. Tu mente hace todos los cambios necesarios para dejar de roncar. A partir de este momento has dejado de roncar. 2. Tu lengua está bien pegada a los dientes y los dientes bien pegados. Eso es. 3. La respiración es lenta, profunda, continua y constante. 4. Sientes como tu sueño es cada vez más profundo y silencioso. Tu cuerpo está descansando sin ruido, sientes paz en cada célula de tu cuerpo. Sigues durmiendo plácidamente. 5. Duermes profundamente toda la noche, en silencio, sin roncar, sin ruido. Inspiras, exhalas. Tu cuerpo se sana, inspiras, exhalas. Tú eres una persona positiva, optimista y alegre. Inspiras,